me if I cormac and we ma ta envehe ma ta zambehe ta clol knavalak agus é man cosúla sin and we ta sé tan siach nó ta sé timpeall nó ta sé timpeall Lachna. Cyn seis lachna? Lilog. Ah, Gohalan. Lilog. Is seis lachna Eile? Is sin? Ah, Pien. Just simul. Can I try and call in an ish? On them for sin. Because call will be yak. So she can't. Not up and go she can't. Ah, times the one and ish. Shin and ishte. Let's meet with yak. And will be being fast. Ni kept him. Will she? Be careful, cool she. Ta iha oem, agus sílte. Wat running fine these more fear. Tunantiloke iko Stockholm. No tashi imabalak. In niche. Tachi. Pies de sílte en kom. Agus tá fiese Eile uim. Fies tá wan in ish. Tá chuig piese iho agam. Amil sin sin. Ah. Claí tá Vicky agam iad dó trí cetha cúig bhfuil me me gafóg seo agus níl siad fás tá siad fás an lua. Yep, tá siad fás. Níos. Bhí anmhethe isteach sna Claí sin. Níos déanaí. Agus Olam na anmhethe sochailte. Agus mar sin
níos mó aimid agus Claí agus getí uaim den sin. Ualam cuire sna Claí amháin agus mucha sna Claí Eile. Agus mar sin. Níos tá Claí agam agus ní léon gceite agam fós. Tá gceite agam. Tá sí fós an maul. Tá sí nó maul dom. Tá an clán ina bhealach dún seo. 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tá na clán ina bhealach 1, 3, 4, 5. Tá na clán ina bhealach. Níos tá túa uaim. Níos túa uaim. Is 3 pieces dúlog sna conil agus 4 pieces mada agus tá túa agat. Níos bhíodh sin níos tapúla dom. Níos agus an gceite an seo agus an Claí dánach an seo agus sinné agus tá sé anna maul. Tá sé anna maul agus tá an Gaeilge dul síos fós agus mar sin tá ag nua leis díomhaitheach a ceapam. Bhfuil níl mé tá am fós. Níl an ná chuicnithe. Agus tá níos mó aimid uaim níos bhfuil má tá uama chum fós. Tá bia uaim. Tá bia uaim. Tá mar chuirte anachas agus bhí sé fáilpás. Bhí 3 Claí fágta agam. Tá na Claí teachta leis fós. Bhí mé antá. Bhí sé bhócán chuach dom. Bhócán chuach
dun compórtach. Too close for comfort. Agus ceapan go bhfuil sin éad an lá níos. Tá ag eilisteach. Well, níl méid eilisteach fós. Tá ag fáil na rosanar seo. Three piece na rosanar. Well, ceathair piece. Agus inis, sin éad an lá, tá níthe an seo. Tá níthe ag titim orm. Chuaigh mé tuaise an seo agus níl an seo. Agus chuaigh mé mo clúcaid clúcha agus bhfuil níl éin agus chuaigh mé an dag an talamh bhfuil nó atá sé am bhfuil nó atá sé chum. Ach níl. Chuaigh mé phlean fiche an talamh má tá sé chum. Agus piece dún nach an seo. Tímas igi. Bhfuil samfathe mui. Ní chunig mé éon samfathe. Agus ceapan go bhfuil sin éad den ipas an seo. Sin an tríomhaithe is le Gaeilge é sin. Agus tá sé ag dul suas agus tá mbeidh nula na choléis agus sin éad an ipas an seo. Chuaigh má chun agus lang go fóil.